Dei lahai comments si mo sompo bipo. Pen lapu kulat na tame selam bomlo, tangdappo. Kechepate dunji aphan si dei KYF ahut. Hey everyone, welcome back to my YouTube channel, Vishal Vlogs. Pini abang ke nanglitum aphan paklang ponji pu dak Taralangso an vanglo, alam abang ke nolom hala KYF tame nanglepo, ingdeng 51 aningkan pusitame hedi, lalo, lasi dak ko-an an kekim rang bom kulat mokha ma kopi pine ason amung ilitum kelang meme ahormu hedi. Lasi nanglang mane ko-an an tang ma pusi non ma tanglo yo penang an ke kulat mokha tame yo. Langtha. Neli zoom sanpo dei. Wow. Tanglo lo lapen kelun kekan kecharli atum tame do. Lapu singmir jeng achatai anat pusitame hedi. Kekan pusitame langme-o yo, non pen kecharli loklo. Alam abang ke latum aphan tame neli nangpaklang prepo. Neli jirpo tame dak si dolo, chak ho, ingnek dun hingcheng thip dunlo. Alang abang ke. Theklong nanglitum chak ho. Lasi nanglitum aphan nangpaklang, latum tame charli lokloklo yo non. Kechepate dunji aphan si dei KYF ahut. Chak ho, ne jirpo tanglo theklong theklong ha ho, ni lun hop tu na si do. Cheng thip. Nangtheklongle so monit abang ke. Non abang ke ladak pen tame dam nang, kaprek adim neli nangpaklang pon thupo. Langme-o, pining aningkan pusitame hedi, ingdeng 51 kechok aningkan pusitame hedi, vang pen tino lasi kadokave tame lasi advance si laso video upload detlo yo mane. Nanglitum aphan nangpaklang pulo, nanglitum aphan nangpavangji aphan si, mane ko-an si kelangme adim ke-ong ma hedi, nangpaklang ponpo lasi, kopisi ketang ma, kopi ason si langmeme ma, nangpaklang ponpo dei. Hala pu pen vanglo, non dak I Love Taralangso pu along pusitame hedi, dak abang ke selam melang, dak alom so ta chok kujat bon. Non ko kulat mokha si yo. Ladak tame kulat si hing thiplo. Achuning abang ke ladak isi stage do dei ho, kopi ma jong ne hongjai ma jong dak si bikok. Ladak pining abang ke hongjai ta ave bon jo dak ke theklongledet. Yo, achuning ke ladak hongjai do ke ho. Nelitum tame dak mohor chiklik dun longlang, dun longlang. Aho, metro tame, lapusi bitang nang non ko ke. Lapen Sertalin Park pusitame yo. Sapha laplo, paklen laplo. Ekdom bun anta re laplo. Lasi non ako kaprek nangpadam thunang dei. Lapu abang ilitum lason tribe hedi. Kaprek kaprek a-tribe atum tame lapu hem nangchokim dun dun do mati dei, la chepaklang nanglo. Village hedi. Non bai lapu abang ke department anat abang lo. Ladak tame adon ri selam mo tangdappo. Lapen lapu abang ke helipad kedam atovar lo hedi. Lapen hala abang ke aho artist camp, artist camp lo lapu abang ke. Kaprek kaprek nangju nangchetong dun dun atum aphan aboha adim hedi. Pu tame selam bomlo, lapen lapu kulat na tame selam bomlo, tangdappo. Langmepik angjong along dopik, ilitum Karbi khonjari ati a-color lo yo. Black, white, red. Langmepik ah. Ladak abang ke helipad anat thulo hedi, labang ke children park lo. Yo. Non ne ekdom paklen lama langmepik anat along dopiklo. Lapen kulat thu ke dopik yo pining pusitame hedi. Lapu anat abang tang-o-e lang yo, lapu anat abang ke hedi. Sitame tangpo, apor dolang ke non hopta isi bak dolang. Selam lokloklo yo. Dak vanglo, loklelo yo. Kai le vang dak ke open pe, chonghoi je. Phangno la patek pulo monit to hedi kejui jui pusitame. Out langno o mati, ari langno o mati. Ladak nanglitum amen ketok chechar ma yo. Nelitum langlo Langkung Habe pusi keteng, ama lang pamelo Langkung Phang to. PHANG yo kecho. Langkung Phang to. Ladak tame langme-o po mo ano pate amir jongsi the-o lo pate hedi. Langme-o po dak fisheries along yo, lapu abang ke damdelo, non bai Nothengpi nale dam thunang dei. Tana ano langme selo, dak Nothengpi along tame monit do yo kejui arleng hedi. Kejui monit do yo. Non abang ke Cheleng Athepai, Cheleng Athepai kedam nale lang nama, Cheleng Athepai along langme-o. Amang non abang ke lapu Nothengpi lo, lapu Abiarson Park ho pensi, lapu chedam thupo. Dak abang gas balloon si van van ho, dai ke aningkan abang ke. Non ne vanji vanve ne. Vanpo sita. Kulat te kulat lo lahai along anta. Pining abang ke kulat te kulat lo. Oke, tutup saja ma lang ni sekarang. Oke, abang ke Cheleng Athepai lang lo, ini long ini construction. Dia mau nang buat apa? Hello, dulu bom. Wow. Selam lo lah. Sepertinya biar lo di lagi yo. Selam ko alam ke. Nangle alo, don atum, Cheleng Athepai along pusitame hedi, dak Taralangso along. Kemir keme susu ma di, ekdom lo yo. Color kaprek, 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 kaprek ason mo. Langtha. Wow. Kethe thu ke, kangtui thu ke yo. Mir kelang me thu ke. Mir si langme re lo yo, ladak abang si langmepik ah. Wow. Very good. Langmepik lo do do, beer si nangpaklang ra melo kai de la. Nangjui pusitame neli beer nangpaklang kle dak ho. Wow. Beer pen ke di, hek to bohot en mepik bu. Halaso an der lang me soli ho beer he. Beer si nangpaklang ra melo nangtum ha. Prekpik langmepik an la tame jo. Oh. Lahai along si jui ra melo don atum jo. Wow. Ha ho, halatum tame nanglang lok lo. Ekdom video selam halatum ta selam lo ba. Pame soli hedi. Apu tame son thak lo. Jui mepik an dak si hedi ho. Jui ra melo mir along ma he. Mor si en rongpo ladak. Lapen ladak akumlin pusitame, plastic pen kebi tame do nangpaklang po non mat ketang telang mati di. Jongsi mo tangla pute langme-o pu jo. Lahai lo kumlin ke di, lahai kumlin si mo sompo bipo. Pini a video abangke ladak si neli pajut kok pu si mathalo. Athema keva-e pu tame nanglithon nangpaklang po nangkoi mati di. Lalo non nangpaklang lap te mo an ke nanglitum neli video langledet tahai. Si choro lo kadokave aphan tame chihek men apor nangsi pidun po laso video lo. Lasi langmesen mate like pinon lapen hakimi lang atum subscribe non lapen nangli jirpo jirpi aphan tame share non. Mo aphong kaprek video along le chetong phunak non aphong ke lahai kim rang tang-et lo pute langmepik pu dak. Keva-e nanglangdun along pusitame di. Neli nangpaklang ponji. Laso ahut pusitame, lasi non ko advance nangpaklang lo nangtum aphan. Ko-ansi kim rang tang ma pusi di, bom mir kelang me jo. Dei ho ante, lasi ungti ke share non laso video. Bye bye.